Cuirfidh muid tús anocht leis an tsraith nua Críostaíochta a bheas á chur i láthair ag an iar-shagart Christy Conneely ag leathuair tar éis 9, ach anois, comhrá. Go mbeannaí Dia dhaoibh agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. I dTír Chonaill a chaitheas muid tréimhse anocht agus i gceantar Rann na Feirste. San aimsir a caitheadh, théadh go leor de mhuintir Thír Chonaill anonn go Albain agus iad ag obair ag na feilméaraí thall ansin ag piocadh fataí. Anois, an fear a bheas ag comhrá liom anocht, chuaigh sé anonn ann nuair a bhí sé 14 bliana d'aois. D'fhan sé 10 mbliana fichead ar fad thall ann ach go deimhin ní ag piocadh fataí a bhí sé ar feadh an tréimhse sin uileag. Sin é Jimmy Mhicí Jimmy Mac Grianna as Rann na Feirste. Do chéad fáilte, Jimmy. Go raibh maith agat, a Mháirtín. Ní haon baile s'agaibhse anois ar ndóigh an áit ba mhó a mbíodh daoine a ghoil go hAlbain as ag piocadh fataí, ab é? Ó níorbh é, bhí sé, bhí daoine as gach áit fríd Thír Chonaill agus fríd an tír uilig go léir agus tráth an ama sin, bhuel, 1955 fuair mo mháthair bás agus ní raibh sé fóirsteanach do m'athair an teaghlach a fhágáil sa bhaile ina dhiaidh agus thug sé leis triúr againn anonn go hAlbain síos ar na prátaí. An raibh prátaí pioctha a'd sa mbaile roimhe sin, an raibh? Ó bhí. Bhí. Á bhí mé i mo ghasúr bheag, bhínn ag déanamh sin. Anois cén taobh d'Albain anois a ndeachaigh sibh agus a mbíodh an traidisiún mór ag muintir Thír Chonaill ann? Bhuel, chuaigh muidinne anonn an chéad uair go Wigtownshire agus bhí muid roinnt seachtainí ansin agus ansin bhog muid isteach go hAyrshire agus bhí muid tamall fada fá Ayrshire agus chuaigh muid ansin go Dunbartonshire agus ansin go Edinburgh agus chríochnaigh muid suas in Angushire, thuas bealach Dundee. Bhfuil aon chuimhne a'd cén sórt fataí a bhí ag na feilméaraí thall? Tá cleachtadh a'inn ar Kerr Pinks agus Banners agus rudaí ach meas tú céard a bhí acu siúd ag an am? Bhuel, bhí prátaí níos luaithe acu ná sin. King Edward agus Redskins agus cineál sin prátaí. Is dóichí ar pháí beagán beag go maith, ab ea? Ní raibh sé mór anois, thart fá b'fhéidir seachtain 10 agus 4 phunta, 10 scilling is 4 phunta sa tseachtain. An bhféadfá a rá go b'in é an chéad phunt a shaothraigh tú i do shaol? Ó sé, sé, sin an chéad phunt a shaothraigh mé thart fá sin. Agus an dtuigeann tú ag 14 bliana, bhfuil fhios a'd, bhí tú óg, bhí tú amuigh i measc daoine a bhí, is dóichí, gar do thrí scóir, bheadh cuid acu ann a mbeadh chomh sean sin. Ó bheadh, bhí a thuilleadh aois ann agus bhí beirt deartháireacha ann a bhí níos óige ná mise. Ó raibh? Bhí beirt deartháireacha liom a bhí níos óige ná mise. Bhí Mícheál ann agus ní raibh seisean ach thart fá 12 bhliain agus Charlie, ní raibh seisean ach thart fá 10 nó 11 de bhlianta. Anois tá's a'm go dtáinig tú abhaile bliain nó dhó ón nuair a bhí tú 14 bliana ach bhí tú fós thall ann nuair a bhí tú thart ar 17 mbliana agus sin é an uair beagnach cineál a chuir tú fút ann ar bhealach, bhí, bhain tú blianta fada ina dhiaidh as. Bhuel, nuair a bhí mise 17 mbliana, chuaigh mé isteach agus fuair mé leabharthaí agus d'inis mé bréag, dúirt mé go raibh mé 18 agus Fuair mé na leabharthaí ansin agus chuaigh mé isteach in oibreacha poiblí ansin. Sea. Agus chaith mé chuid eile de na. Sea. Go dtí go dtáinig mé 'na bhaile chaith mé an chuid eile de mo chuid ama fríd an chineál sin oibre. I nGlasgow ab ea is mó a bhí tú? I nGlasgow is mó a bhí mé. D'obair mé tamall i Sasain agus tamall sa Bhreatain Bhig fosta ach a mhórchuid den am bhí mé in Albain. Anois, inis dúinn beagán faoi Ghlasgow. Chuala muid caint ar Ghlasgow gur áit sách crua le n-oibriú agus na daoine féin atá ann ar bhealach eicínt, b'fhéidir nach iad a deirtear is deise ach tá tusa píosa fada ann. Bhuel, bhí siad, bhí siad deas go leor anois. Bhí, bhí páirt de Ghlasgow thart fá na Gorbals ar a raibh muintir Thír Chonaill uilig go léir ina gcónaí ann agus, Bhí siad deas go leor, bhí sé furast go leor a bheith beo ann agus bhain mé sult mór as. Sea. Agus mar a déarfá, thiocfainn isteach ag deireadh na seachtaine nuair a thoisigh mé ag obair fríd tolláin agus rudaí mar sin thuas i dtuaisceart na hAlban. Ní thiocfainn isteach ach b'fhéidir uair i gcionn achan sé seachtainí nó uair i gcionn achan mhíosa nó rud mar sin thiocfainn isteach ann. Fuair mé réidh go breá leofa le muintir Ghlaschú. Daoine, daoine maithe, daoine, daoine breátha a bhí iontu. Bheadh an traidisiún a bheadh i dTír Chonaill, bheadh sé ag muintir Oileán Acla i Maigh Eo, bheidís, bheadh go leor acu in éindí libh. Tá mé ag caint anois, b'fhéidir, suas i nGlasgow agus ar na fataí chomh maith céanna. An mbíodh éinne as Conamara, as Ciarraí, as Port Láirge, na háiteachaí sin, an raibh siadsan ag leanacht an treo sin chor ar bith? Bhuel, bhí muintir Acaill ansin nuair a chuaigh mise an chéad uair ag na prátaí, bhí siadsan ansin agus bhí muintir Chonamara ann fosta. Sea. Ní cuimhneach liom anois muintir Chiarraí ná muintir Chorcaí ná ná Port Láirge ná thart sna háiteacha sin. Ní cuimhin liom theacht trasna orthu sin. Bhain sibh ceart maith dhá chéile? Fuair muid amach ar aghaidh go maith go leor lena chéile. Bhí foireann peile againn ansin ag muintir Thír Chonaill agus muintir Acla measctha fríd a chéile agus d'imir muid peil ansin agus bhí foireann iontach mhaith againn. Raibh sibh ag Gaeilgeoireacht le chéile? Ó bhí. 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 Thuig muid i gceart a chéile. Ar thuig? A thuig. Anois, sna blianta, abair, théis do scór bliain, mar déarfá, ag an am sin, bhí tú ag obair sna tunnels. Bhí. Chaith mé tamall fada ag obair ann fríofa sin agus ana jabanna eile taobh amuigh fosta. Cé chomh domhain síos agus a, bhuel, fiafróidh mé dhíot cé chomh domhain, cé chomh faide síos agus a chuaigh tú leis an gceann is faide acu? Bhuel, bhí mé an job ansin a raibh le hár agus bhí muid b'fhéidir cúpla míle trí síos faoin talamh, síos Ben Cruachan, síos faoin chnoic. Agus cuid eile ní raibh siad ach cúpla céad troigh ar doimhne. An raibh plé le leictreachas ab ea a bheadh sibh anois anseo? Sé. Déanamh cumhacht aibhléise bhí siad le uisce. Sé. Sin an rud a raibh na jabannaí seo fána choinne. Hydro. Agus bhí sé sin anois sách contúirteach a Jimmy. Bhí sé contúirteach go leor ach na timpeall níor, níor, níor shíl muid ariamh go raibh sé contúirteach. Nuair a bhí tú istigh in tollán mar sin bhí do, bhí muinín agat as na fir a bhí ag obair in do chuideachta agus d'amharc achan duine i ndiaidh an duine eile agus chonacthas tú riamh gur, go raibh sé ar áit go sábháilte agus, agus a d'obair mé. Nuair a smaoitíonn tú arís anois air, Ní raibh, ní raibh sé sábháilte. Ní raibh. Ní raibh. Cén áit a raibh an chontúirt? Bhuel, carraig is mó a bhí ann agus nuair a raibh réapaí tá fhios agat, bhí, bhí, bhí an chontúirt ann i gcónaí go dtitfeadh Go dtitfeadh sé isteach, sea. Go dtitfeadh cloch anuas, tá fhios agat, nó a mhacasamhail sin. Agus ar ndóigh, bhíthear ag obair le, le pléascáin agus rud mar sin agus thug le timpistí agus tharla siad. Agus Níor, níor maraíodh duine ar bith ariamh an job a bhí orm sin ach tá fhios agam go leor daoine maraíodh, tá fhios agat ins na jobannaí sin ach níor maraíodh duine ar bith in am a bhí orm sin. Rinne tú airgead ann? Rinne mé airgead ann agus chaith mé airgead ann. Sea, sea. Ach bhí páí mhaith as, as bheith ag obair sna tunnels? Ó bhí, bhí páí mhaith iontu ansin i bhfad níos mó ná a bheadh ag na prátaí, tá fhios agat. Sea, sea, sea. Bhí. Ní bheidh an dá mhar a chéile beag ná mór. Ó, ní bheidh. Ní bheidh. Ní, ní tháinig tú anall abhaile bail ó Dhia ort gan bean a thabhairt anall ach an oiread. Phós tú thall ab ea? Phós mé, bhuel bhí mé 4 bliana fichead nuair a pósadh mé agus sin 1965 pósadh mé ar bhean as thall. Ba as Éirinn ó mo athair agus ó mo mháthair agus casadh orm ag damhsa thall i nGlaschú í agus Phós mé sin. Agus thóg sibh clann thall ach ansin d'aistrigh sibh anall. So inis dom beagáinín faoi na gasúir thall, bhí siad ag dul ag an scoil an raibh, chuile dhuine acu an raibh sula dtáinig sibh anall? Bhí chuile dhuine ach duine amháin acu, duine is deireanaí, ní raibh sé ach 2 bhliain ag teacht abhaile domh. Ach bhí triúr eile ann, triúr girseach, agus chuaigh siadsan na scoile thall ansin agus Fuair muid ar aghaidh go breá. Sea, sea. Ceathrar clainne. Ceathrar clainne, sea. Triúr girseach agus gasúr. Nuair a tháinig tú anall, cén bhliain a dtáinig tú ar ais go Rann na Feirste? Tháinig mé arís 1983. Ar ndóigh bhí canúint na Scotties orthu seo ag tíocht anall? Ó bhí, ní raibh, ní raibh Gaeilge ag duine ar bith acu, ag mo bhean ná ag mo chlann. Agus d'fhoghlaim siad uilig go léir Gaeilge ó shin, mo bhean agus mo chlann, ar ndóigh. Fear is óige ní raibh sé ach 2 bhliain ag teacht anall dó agus chuaigh seisean na scoile agus tógadh eisean le Gaeilge agus Michelle bhí sí 7 mbliana agus bhí am cruaidh go leor aici sin nuair a chuaigh sí na scoile bhí sí cleachtaithe a bheith ar scoil thall. Sea. Agus is cuimhin liom go dtiocfaidh sinn abhaile agus í ag caoineadh mar nár thuig sí an mháistir agus níor thuig sí na páistí eile agus scoil lán-Ghaelach a bhí ann mar déarfá i Rann na Feirste agus níor thuig sí obair baile ná raibh uirthi obair baile a dhéanamh agus rud mar sin agus ní raibh a fhios aici goidé a bhí siad a rá. Ach de réir a chéile d'éirigh sí cleachtaithe leis agus bhuel tá Gaeilge go leor aici inniu. Tá siad go maith anois, bail ó Dhia orthu. Tá. Cé sórt ceird a tharraing tú ort féin nuair a tháinig tú anall? Chaithfeá a bheith ag breathnú ar rud eicínt mór le déanamh mar ní bhíonn an pháí a d'fhaighfeá sna tunnels i nGlasgow nó cibé cén áit a raibh sibh, ní raibh sé le fáil ar jabannaí beaga thart in Éirinn, an raibh? Bhuel, an bhliain dheireanach sula dtáinig mise anall, thoisigh mé ag obair domh féin thall agus nuair a tháinig mé anall bhí cuid den na gléasraí liom a raibh mé ag obair leofa thall, bhí compressor liom agus agus drills agus rudaí mar sin agus thoisigh mé ag obair thart thíos sa bhaile, réabadh carraigeacha agus rudaí fá choinne suíomh tí agus déanamh bealtaí móra agus rudaí mar sin. Ó, sea, sea. Agus bhí taithí agam ar an chineál sin oibre agus bhí dúil agam a bheith ag dul don chineál sin oibre. Cén difríocht atá idir a bheith ag obair lena leithéide thuas anseo in Éirinn agus an chleachtadh a bhí thall? Tá mé ag caint anois ar leithéide, bheadh muid ag caint ar gelignite agus rudaí den chineál sin a bheadh le ábhar pléascach a bheadh agaibh le haghaidh iad a chur amach, na clocha a bhriseadh. Bhuel, bhí trioblóid amháin, an difear mór a bhí ann ná an sa tír seo go raibh fadhbannaí acu le gelignite a fháil agus rudaí mar sin agus chaithfeá dhul ag na Gardaí agus ceadúnas a fháil agus a dhul ansin agus agus stuff seo a fháil fá choinne úsáid réabadh carraigeacha agus bhuel chaithfeá cruthú daofasan go raibh taithí agat ar an chineál sin oibre. Sea. Agus níl a leithéid de rud ann agus ceadúnas mar déarfá le le é a úsáid, thig le duine ar bith é a úsáid ach bhí cead, b'éigean domhsa ceadúnas a fháil le é a iompar. Ó sea. Agus fuair mé sin agus bhí, bhuel tá sé agam ar fad, tá ceadúnas agam ar fad é a iompar agus d'oibir sé mar sin domh. Sea, sea. Ar athrú mór saoil dhuit cineál ó thaobh do chuid oibre a thíocht go hÉirinn nó raibh tú cuimriú air ar feadh píosa? Bhuel, bhí sé iontach doiligh agus deacair agamsa mar a déarfá settleáil síos. Sea. Anois, fuair mo bhean réidh i bhfad níos fhearr ná fuair mise. Ghlac sé tuairim is 3 bliana mé sular sular bhfuair mé Sular raibh tú buille a chur ar rudaí mar Sular raibh tú sa mbaile. Sé. Anois bail ó Dhia ort an sloinne atá ort Mac Grianna agus Rann na Feirste agus tá 's ag chuile dhuine cé hiad na strainséirí agus cé hiad na daoine móra le rá a bhí ina gcónaí i Rann na Feirste. Ainm mór i Rann na Feirste Mac Grianna agus scríbhneoirí clúiteach agus. Bhfuil gaol a'd leob? Tá mé gaolach daofa cinnte. Tá. Tá. Agus Ó Dónaill a bhí ar mo mháthair agus sin an taobh a bhfuil mé, a bhfuil mé gaolta le Clann Uí Ghrianna air, ar thaobh mo mháthar, ar thaobh mo mhná. Ó Dónaill a bhí ar mháthair na scríbhneoirí fosta agus. Muintir Chondy, mar déarfá. Sé, sé. Condy Ó Dónaill. Condy Ó Dónaill, aye. B'in deartháir agus deirfiúr eisean agus do mháthair, ab ea? Sea, tá sin ceart. Tá sea, sea. Agus ní iontas ar bith mar sin go amach anseo le cúnamh Dé go mbeidh an leabhar atá scríofa agat féin, shílfeá go bhfuil tú ag fanacht an-chiúin faoi ar bhealach eicínt, go mbeidh sí le fáil. Níor labhair mé le duine ar bith go fóill air agus. Tá an cut as an mála a'm. Tá, tá sí scríofa, tá sí críochnaithe agus má tá Michelle, tá muid í í chur i bprionta domh mar déarfá, an lámhscríbhinn a chur i bprionta domh go dtí go go dtí go bhfaighinn í a chur i gcló. Cén sórt leabhar atá anseo, Jimmy? Bhuel, cineál scéal atá ann, fiction mar déarfá, níl sí bunaithe ar dhuine ar bith, amach as mo chloigeann a tháinig sí agus tá súil agam í a chur i bprionta is go Ach bím féin ag déanamh amach i gcónaí ar na leabhair, na úrscéalta seo a scríobhanns daoine, go gcaithfidh sé go mbeadh beagán aithne in áit eicínt ag duine ar chuid den dream a bheadh ann ach is dóichí go bhfuil ach go mbíonn na hainmneachaí cineál athraithe agus rudaí. Bhuel, bíonn ach ach tá an leabhar seo anois suite b'fhéidir 100 bliain ó shin agus ní raibh dóigh ar bith ar aithne agamsa ar na ar na daoine sa leabhar seo ach. Tá tú ag dul siar sna blianta. Táim ag dul siar sna blianta. Sea. Sea. Bhuel, nuair a tháinig tú anall agus nuair a shocraigh tú síos anseo, labhair mé leat ar an airgead a shaothraigh tú thall agus shaothraigh tú airgead ach i gcead dhuit chaith tú go leor airgid freisin agus b'fhéidir gur chaith tú go seafóideach é. Is fear thú a d'ól do dhóthain, ní raibh aon tart ort. Ní raibh. Ní raibh. Bhuel, fan linn agus inseoidh tú an scéal sin dhuinn ar ball beag nuair a thiocfas muid ar ais. Agus sibhse, a chairde, fanaigí féin linn, beidh muid ar ais leis an scéal seo agus go deimhin tugaigí cluais ghéar dhó, Jimí Mhicí Jimí agus é ag cur síos ar a shaol thall agus thuas ag ól théis na bhfógraí. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Jimí Mhicí Jimí Mac Grianna as Rann na Feirste i dTír Chonaill in éindí liom anseo sa stiúideo. Seo fear anois, bail ó Dhia air, nach ar ól aon deoch meisciúil ón tríú lá déag de Mhárta 1987 ach go deimhin ní raibh sé sin le rá aige roimhe. Bhí blaiseadh maith faighte aige. Bhí blaiseadh dhó faighte aige go deimhin sula ndeachaigh sé anonn go hAlbain in aois a cheithre bliana déag. Céard a d'ól tú nuair a bhí tú do ghasúr? D'ól mé cúpla buidéal pórtair, sin an chéad deoch a bhí agam. Agus ní mhéad agus bhí dúil agam ann, ní raibh dúil agam sa bhlas a bhí air, ach bhí dúil agam sa rud a rinne sé liom. Agus. Céard a rinne sé leat, an cúpla buidéal pórtair sin? Bhuel, thug sé uchtach domh agus tá fhios agat. Bheoigh sé suas thú? Aye. Rudaí a dhéanamh nach ndéanfainn ach a bhí go raibh sé ólta agam, tá fhios agat. So d'fhéadfá a rá mar sin, sula raibh tú cheithre bliana déag go raibh tú beagáinín stímeáilte, mar déarfá. Ah, bhí. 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 Cén uair a chuaigh tú ag ól ceart? Bhuel. Trom. Trom. Thart fá tuairim is ar thart fá 18 mbliana. Thart fá sin. Agus ar ndóigh san áit a raibh tú, in Albain, bhí an-traidisiún agus neart óil Ó bhí, bhí, tá na hAlbanaigh, tá siad is maith leo an deoch agus na hÉireannaigh fosta. na Ceiltigh uilig go léir agus tá mé ag déanamh go bhfuil cuid mhór ag sin le déanamh le le daoine a mbíonn fadhb ólacháin acu agus rudaí, má tá fuil na gCeilteach ionat, bhuel, sílimse sin is ceithre píosa mo bharúil féin. Anois, seod scéal Jimí mar déarfá, bhféadfadh deireadh eile bheith aige thar mar bhí aige ó thaobh do bhean agus do chlann agus chuile bhlas mar sin, bhí, bhí an, bhí an t-ól seo a bhí tú a dhéanamh, bhí, bhí sé ag cur isteach go damanta oraibh. Ó bhí, agus níor thuig mise riamh go raibh mé ag déanamh dochar do chineál ar bith do dhuine ar bith ach domh féin, mar déarfá. Agus bhí dúil agam a bheith ag ól agus bhí dúil agam insa chraic agus insa chomhrá a bheadh fríd na tithe tábhairne agus, agus bhí mé ag ól achan lá agus achan oíche i ndeireadh ama. Seort job a bhí agam, bhí traen hammer agam, mar déarfá. Traein óil agus bhí thiomáin mé agus mé ólta agus beireadh orm dhá uair in Albain agus uair in sa tír seo ag tiomáint agus agus. Baineadh ceadúnas duit? Baineadh trí huaire. Trí huaire? Trí huaire, dhá uair in Albain agus uair amháin in Éirinn. Sea. Agus nuair a stop na Gardaí thú agus thú ag tiomáint agus ól déanta agat, bhfuil bhfuil cuimhne agat ar na hoícheantaí sin? Tá sé. Rud beag deacair cuimhne a choinneáil air uilig go léir ach tá cineál de chuimhne agam air, tá. Caitheadh isteach le haghaidh na hoíche thú, mar déarfá. Ó, caitheadh, aye. Sea. Agus ansin b'éigean do bhean a' tí a theacht agus mé a fháil amach agus ligeadh 'na bhaile mé, b'fhéidir an uaireanna luath ar maidin, mar déarfá. An raibh bean a' tí ag rá leat go raibh tú ag ól an iomarca? Ó, bhí sí ag gabháil domh ar fad. Sea. Agus ní raibh sise sásta mé bheith ag ól oiread. Ach bhí cuid mhór, bhí mise ag ól i bhfad níos mó ná bhí fhios aici. Bhí. Agus Sea. mar déarfá. Bhí tú ag ól i ngnus, an raibh, freisin? Ó, bhí mé ag ól i ngnus cinnte agus bhí mé ag iompar amach mo chuid oibre agus agus deoch agam fosta agus ba bhreá liom Polamins agus rudaí mar sin agus a bheith ag ithe agus a choinneáil i bhfolach agus. Sa gcaoi go mbainfí an boladh an óil go do. Sea. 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 Anois, d'ól tú do dhóthain thall, mar déarfá, in Albain. Ach ansin, nuair a tháinig tú anall, nach gceapfá go gcuimhneofá ort féin, bhí tú in Éirinn agus bhí tú tosaithe saol eile ach níor athraigh tú stíl an óil go ceann cúpla bliain? Níor athraigh. Tháinig mise anall ag cineál ag teitheadh roimh an cineál saoil a bhí agam. Bhí mé ag éirí cineál tinn dúit áite dá bheith ag ól agus a bheith ar shiúl mar sin agus bhí mé cineál ag tabhairt fá dear, ag innis domh féin, bhí mé ag tabhairt fá dear nárbh é seo an seort saoil ba mhaith liom a bheith agam agus ar ndóighe bhí mo bhean chéile agus teaghlach agus iad i gcónaí ag dul domh agus nuair a thiocfadh lá breithe agus tá's agat cóisir ag na páistí rud mar sin, ní raibh mise ansin agus ní raibh is iomaí dinnéar an Nollag nach raibh mé aige bheinnse amuigh sa phub agus ach chuile chineál imeachtaí de chineál ar bith, rachadh bean a' tí, rachadh sise na scoile nuair a bheadh cruinniú ag na tuismitheoirí, ní raibh mise riamh ansin agus. Bhfuil cuimhne agat ar do chuid gasúir ag fás aníos, an bhfuil? Níl. Cineál de chuimhne ach níl cuimhne chruinn agam air mar déarfá thóg bean a' tí an teaghlach iad féin agus bhí fíorbheagán le déanamh agamsa leis. Chuaigh mise amach, shaothraigh mé airgead, thug mé oiread daofasan agus an ghreidh agus d'ól mé an chuid eile agus d'ól mé mílte agus mílte agus mar déarfá níl mé buartha gur chaith mé an t-airgead ar an ól ach thiocfadh liom dóigh níos fearr a bheith orm anois dá samhlóinn é. Sea. Céard a tharla dhuit i 1987, tríú lá déag de Mhárta an lá sin? Bhuel, le tuairim is ar, bhuel, i ndiaidh a theacht 'na bhaile, chuaigh mé 'on Dúnish glan. Shíl mé go, go, go n-éireodh am níos fhearr, tá's agat, nach mbeinn ag ól oiread, nach mbeadh, go mbeinn ag teacht go dtí áit a raibh aithne orm agus tá's agat go mbeadh náire orm a bheith ag ól agus rudaí mar sin, ach ní raibh sin, ní raibh amhlaidh a bhí. Chuaigh rudaí 'on Dúnish glan agus bhí mé ag ól lá agus oíche ansin sa bhaile fosta, ní tháinig difríocht ar bith an taobh thall agus bhí mé ag dul anonn i mblianta ansin agus ní raibh mé ábalta an deoch a iompar go maith agus agus ba ghnách liom a bheith, tá's agat, agus bhí sé ag déanamh níos mó dochair domh agus bhí sé níos deacra fáil thairis, tá's agat, bheadh an form olc achan lá agus chaithfinn a ghabháil fá choinne rud a dtabharann siad a cure air agus á bhí, bhí, bhí sé go dona agus bhí mé i ndiaidh trí nó ceathair laethe a dhéanamh ag ól lá agus oíche agus d'éireoinn ar maidin rachainn go teach an tábhairne agus D'ólfainn liom i rith an lae, thiocfainn abhaile fá choinne a luí, d'éireoinn is d'imeoinn arís. Sin mar a bhí sé. Agus. An cúnamh a fuair tú an lá sin? Bhuel, is cuimhin liom an deoch dheireanach a cheannaigh mé. Bhí sé ina shuí ar an chuntar agus bhí mé ag ól, bhí sé an 7 a chlog ar maidin agus ní raibh sé ag déanamh maith ar bith domh agus d'fhág mé ina shuí ansin ar an chuntar é agus shiúil mé amach ar an doras. Agus chuaigh mé 'na bhaile agus chuir mé isteach 3 lá iontach olc. Ní dheachaigh mé arís go teach na tábhairne. Ach bhí mé ag imeacht sa chlaigín, mé uilig ag gabháil ar crith, bhí achan nerve i mo chorp agus i mo cholainn ag scairtigh ar thuilleadh ólacháin. Agus ní raibh mé ábalta siúl, ní raibh mé ábalta a dhath ar bith a dhéanamh domh féin. Ní raibh mé ag iarraidh duine ar bith a fheiceáil, bhí mé i mo luí istigh sa tseomra agus chuaigh mo bhean chéile ag.